Haimena ze kelum, I Awang Riame ne nemai nâlangbe, keriekeu hezie 31 tingkum 2025, rimai hegî kedeirei nsa paulia gai ra de lei. Manipur Jiribam District ge Jiribam District gu police sipaime ne marampui pe peipui mak kau ze nripat kai lu ze pe kibaume dage tei herua gai kakdai de lei ze kacheu de lei. Zaine North East State Nagaland ge Nagaland Department of School Education, DOSE me ne wang rabe kena keu hezie 1 gene seu ze government gu school lesiki leine ge ze Smile Apps kaikam gai gu de lei ze kacheu de lei. Aipau Smile Apps ne lesiki ge lesiname zaine kaketheime teachersme wangbe lesiki ge chi ra hangge. Zai tettibe keriekeu zie 27 mai ge Manipur Myanmar border ge Indian Paramilitary Forces sipaime benai gimi kahekapbe gene People Liberation Army, PLA hênamkiangna sipai ge besuitewme leader mina hangkat ze kapchat ni de lei ze kacheu de lei. Zaine Manipur benai Myanmar kedeime gu heram nrai border ge Indian Security Forces sipaime benai hênamkiangna sipaime kakge gimi kahekapbe gene nzenai ba mai re kechangbe ge Indian Security Forces sipaime ramme ne hênamkiangna sipaime je kapchat chang dibe mina 16me je kapchat chang de lei ze acheu, zai 12me je nîm chang de lei ze kacheu lei. Zai centre gene FMR, Free Movement Regime, India menai Myanmar kedeime gu heram nrai border ge bambe lutu lu ze kilometer 1643 fencing kaikam de ra hangge kamkeu gai ndibe lam gene lu gailak ze nggi ze Zo Reunification Organisation, ZORO, Chin Kuki Mizome bau, Zo zaine Mizo hezatme, India, Bangladesh zaine Myanmar kedei ge bam ramme ne tettibe sum mai ge Mizoram zaine Manipur ge protest tew de lei ze kacheu lei. Zaine chige protest tewbe ze Mizoram ge Aizawl, Champhai, Serchhip, Lunglei zaine Kolasib ge tew lei ze acheu, zai Myanmar border ge kelo bam ramme ge du zai Manipur ge Tengnoupal District ge tew de lei ze acheu de lei. Aizawl ge protest rally bam ge ZORO gu Vice President peu ne du centre gene kamkeu gaibe lam ge ze lu gailak lui sui ze pelungsiabe sam du salia de lei ze kacheu de lei. Zai Naga Organisation Central zai State Government Officials besuitewme pebau kechumme kakge nzenai bam mai ge herua kedibe bam de lei ze kacheu de lei. Tingkum 2016 kum ge Manipur ge district kahechibe sena state gu government ne beipat kai ra hangge kamkeu gaibe lam gene hekî ze, zai chige Naga Organisationme bau zene tingkum 2016 kum ge Manipur gu government ne state ge district kahechibe sena beipat kai ra hangge kamkeu gaibe lam ge ze teichu gai de ra hangge kie de lei ze acheu de lei. Herua ze Manipur Senapati District gene bam lei ze acheu de lei. Zai chige United Naga Council, UNC lam gene Naga delegationme member mina 12me wang gai lei ze sa lei. Zaine chige government representatives lam gene du herua ge mina hang desetme wang gai de lei. Zai chipau ruage North East gu advisor AK Mishra du wang gai lei ze acheu, zai Ministry of Home Affairs zaine Manipur Chief Secretary Prashant Kumar Singh du wang gai lei ze sa lei. Zaine United States kedei Washington DC ge US Army sipaime bau gu Black Hawk helicopter benai passengerme je pungbe jet neilimbe gi hedau ze accident tewbe gene mina ge kie hang 60 peireime chi neilimbe lungge bam leine mi du ringpat ra hangge num tew ta de lei ze bam de lei. Mina hang 28me gu kechaipum runne lupat kai ze bam rei lei ze sa lei. Zaine Aam Aadmi Party, AAP me ne nzenai bam mai ge sa ze Election Commission gu officialsme ne Delhi ge Punjab gu Chief Minister Bhagwant Mann ki ge mâ mâ kapeube tâtew lei ze kacheu de lei. Zaine Rajya Sabha gu MP Swati Maliwal ne kahebabe lu gailak ze ka'nchibe lunei ze protest tew ze Aam Aadmi Party, AAP ge besuitewbepeu National Convener Arvind Kejriwal ki suage kahebabe ramme pungwang ze kai gai beibe ziegene Delhi Policeme ne nîm ni lei ze kacheu de lei. Zai Uttar Pradesh, Sitapur gene Congress gu Lok Sabha MP Rakesh Rathore je mpuimi je kakeduibe gu case gene policeme ne nzenai bam mai ge nîm ni lei ze acheu de lei. Pa ne surrender tew gai beibe gene policeme ne pechu wang ze nîm de lei. Police sipai kereime kai ntip sang ze pechu court heturam kime teitat lei ze sa lei. Zai MP Rakesh Rathore ne kakeduibe pui ze mpuinung kau lei ze kacheu de lei. Pechu ngua kelak tew gu lei zai political ge pechu du du tei gezau gai gu lei ze tingkum medaime ne kedui hang di kau de lei ze acheu de lei. Chipau ziegene chi mpuinung ne zai pe napeu ne Sitapur ge pechu policeme dage paulia gai beibe gene nîm de lei ze acheu de lei, surrender tew bei ze pa ne. Zaine Department of Homeland Security, DHSme ne sa ze United States kedei gu President Donald Trump ne tewdai lube chângge United States kedei ge pesie hingde makbe gene bamme mina chang sena ze haî chum riam ze railangbe chai kagene penui ram penui dei United States kedei gene langto dai nde lei ze kacheu de lei. Kedeirei nsa pi ndo tat ze bam ra hangge channel subscribe tew lu lau, zai nang lungwang changbe bam zaina like tew gai lau, zai nang seu lube pei ze nang kangme du seu le ra hangge share tew gai lau. Pi gai zai ngking gai nime leine je tuâ de lei, haimena je kelum.